Meuq arnan yawshuif lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav laf mirnae yawdaef paerya daef keuv. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae daef-aer jircoer ni jav mir-a. Muiqdui dui-eu arnan tiqnan, muiqdui dui-eu aryamq tiqyamq tserdov naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan nar Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan mae arlawr. Tiqjawr lafkhoer yawbae ngae nan laer sawr-eu mae arlawr. Aerkhawf ni, Yurdav zanr tawqluf deuq nga taq laer ngeur nar, tiqjawr lafkhoer 7 nan ngae nan arlawr, guiqlanq shar-eu mae. Ma-eu nar saqneq laer aer nga arlawr. 7 nan-anr guiqlanq shar-eu ma. Nar iqnan nga taq ngeur nar-aq, taqnir arlawr, Sunday. Iqnan nar Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan mae. Gaq-euq iqnyir deuq naeq-aer yawmuiq jawrshar dov lafkhoer paerya mawr joer mirnae laqkhaq caer mir-a de. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dovluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Khoertaef mr-eu, ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghawqmya jir ja nae daeqtov naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Tiqnan khof nar, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq mirnae laer ya aer nga arlawr. Aqyuif nyir deuq ghae, ngaq nae ngaeq-euq video deuq YouTube-anr khawf narhaq ler-eu tsawrhaq uicuiv jawrlar-euq nga arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nymq-mr khawf tiqpov laer bisiq ma arlawr. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq YouTube khawf hawler nya mae de laer bisiq ma. Aqjeq ghae mirnae nga laer ngeur nar, aqduimaf meuq-anr maqjawr-eu deuq nga taq laer ngeur nar, Wi-Fi maqjav mirnae, tiqpov tiqnav danrtav jawr-eu deuq-aq, meuq-anr oeka ngae, YouTube-anr urler-awr nae, kurka-awr nae yurka-awr nae, irkanr mq keuvler nae khawf hawnya-eu mae arlawr. Aerkhawf Facebook-anr uvdav ngaejawr-aq, aqyawfmaf maqhaw nya nya laer aer-eu jir jawr mae arlawr. Teumirnae YouTube khawf uvdav uvdav-aer bijav jeq pyeuf ma laer bisiq ma. Iqnan nga taq laer ngeur nar-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif-eu, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr cawba laf-euq mirnae, yawdaef yadaef uqtaf guiqlanq deuq biflaf-euq mirnae, yadzaq yadawr-eu maqaer, yadm yaghaq-eu maqaer, yawpaq yayuf khavdaev ni maqaer guiqlanq biflaf-euq mirnae Miqyaer-anr jaceuq ma. Khoertaef maqngeur-a. Mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu lafkhoer, yatanq puq lof-aer myavni jawr-eu aryamq lafkhoer, aqduimaf-anr nan navluf ngaeqghae naeqlaf-euq, bosav naeqlaf-euq, bidzaq bidawr daev naeqlaf-euq Miqyaer-anr tiqghaq lof jaceuq kar-euq. Haleluya! Khoertaef maqngeur-eu gaq-euq nyir deuq-or, tiqnan sar-aer tiqnan yawqha irkanr maqya jawrni, bawrtsanq-anr caev yaf caev yaf-aer saqluf-eu ghawqmyani jawr mae arlawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq laf mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Yawqduq yar maqbaw ni shaqluf zanqluf-eu deuq gharduq khawf aqduimaf aqmyanluf guiqlanq sharcaw kar-euq. Shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv luf-eu baqdanae, seryoq doe, khoyar doe, serkanr doe nargawr lavsav luf-eu deuq gharduq khawf tiqghaq lof-aer guiqlanq sharcaw kar-euq. Yawkawr maqaer taqler luf, yawkawr maqaer beular luf, yawmuiq jawrshar dovlar luf, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-aer teuq-aer daefnya luf laer, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae tiqghaq lof guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq. Iqnan nar aqduimaf uqcoer-euq garkawv-anr tafler nae aryamq uicuiv yur nae dzawgeuf kar-euq. Uqcoer laer ngaejawr-aq, aqduimaf aqkaq ma deuq coer uqcoer aer maqngeur dae nyir deuq. Aqduimaf aqkaq nga taq laer ngeur nar-aq, zaq-anr ghae ngae nar yaqmir aqbur deuq uqkhof khof-eu mae arlawr. Aqli deuq khawf uqkhof khof-eu mae. Aerkhawf, aqli deuq tsawrhaq dada nar uqdzan dzan-awr, yaqmir aqbur deuq aqma malar ngaejawr-aq, uqcoer coer mae arlawr. Uqcoer khoerjeq garkawv dzawgeuf aer maqngeur. Uqduq-anr haeq laer tsof-eu uqcoer khoerjeq dzawgeuf aer le. Aqyuif nyir deuq-or, aqjeq ghae mirnae aqduimaf aqkaq yaqmir yadeuq khoerlof uqkhof-anr uqcoer laer kur nga laer sharnoeq ngae ngaq-anr maqnoeq dov nya nya. Siqnya deuq tiqpov-aer khofnaeq laf de nyir deuq de. Aqjeq ghae mirnae uqcoer laer kur nga laer, uqkhof bae uqcoer laer kur mae arlawr. Kae, iqnan nar aqduimaf aqkaq ma deuq khoerlof-eu uqkhof, aqduimaf aqkaq ma deuq coerlof uqcoer garkawv dzawgeuf maqngeur arlawr. Uqduq-anr tsof-eu uqcoer khoerjeq garkawv dzawgeuf ma arlawr. Aqyuif nyir deuq ghawqmya ghaq maeq-eu ngar jir maqkaq haw-aq. Aerkhawf ni, Jarlif-anr byacaevni panmawr taq mirnae, dzeuryaq-euq jawr-anr ngamaf uqduq tanqnymr-anr garkawv uqdzan heu dzawgeuf ma arlawr. Aerkhawf uqduq tanqnymr-anr bae guiqlanq shar ngae ngaeq-eu myanni aryamq yur-awr ngaeq-eu aryamq maqlof-eu baqdanae ghaenya-eu artiv-anr nae tserdov nae dzawgeuf ma arlawq. Aqyuif nyir deuq-anr tiqdawq bisiq mawf mir-a. Ngar khawf gar taeq-eu baqdanae arlawq, Jarlif jawrnymr khawf tiqcanr nav guiqlanq dawq-aer maeq-aer-eu jav-eu mae arlawq. Khoertav mr-eu mrpaq sarpaq-eu jeq khawf jav-eu mae arlawq. Teumirnae, dzeuryaq arnan-anr ya lafkhoer yawqnan navluf video janr-eu lof-aer ngar jir janr-eu maqdan mirnae, aryamq khar za ngae video janr ma laer heulof bisiq jeq pyeuf ma. Ghaenya nar, tiqjaw lafkhoer haeq iqnan lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq arnan maqngeur nar-aq, aqduimaf Kalizaq deuq guiqlanq shar-eu jawrnan laer-awq ya aer nga arlawq. Aqduimaf aqkaq nar jawrnan laer kur pyeuf taq mir-aer, aqcawq nar iqnan jawrnan laer maqkur-a arlawq. Ma-eu nar tafner ngae noeq laer kur-a. Jawrnan laer aermawf-eu maqngeur-a. Jawrnan-anr bae urpov laer aer-eu mae arlawq ma-aq. Teumirnae urpov laer aer ni tafner ngae noeq laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae aqduimaf aqkaq nar jawrnan laer kur taq mirnae, arhuba Jarlif yawoer lafkhoer Yurdav zanr tawqluf deuq nae shar-euq khoerngae nan dur nya tersar gaqlar ngae arlawq. Aerkhawf ni Kalizaq deuq ghovshaw nya taef laer jan ma. Kaev uqcoer-eu garkawv aqduimaf dzawgeuf kar-euq yawqghaq nav danlar maqlawr-eu nyir deuq. Jarlif lafkhoer Ardanqbae sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 13 bae aqduimaf haw kar-euq. Aqjox boftaq nga. Ma-eu Jarlif-anr ngar ghoe ma dae nyir deuq. Aqkaq Jarlif-anr nar aqyuif nyir deuq geur-awq. Anr maqsiq maqanr maqsiq de, tsaq maqsiq maqtsaq maqsiq de. Ngar ma-eu Jarlif-anr ghoe nae ngaeq ma. Aqjox boftaq nga. ထိုအခါ ဗြဟ္မာသည် မျှော်ကြည့်၍ မိမိနောက်မှာ ချုံပုတ်၌ ချိုညှိလျက်ရှိသော သိုးကို မြင်လေ၏။ ထိုသိုးကို သွား၍ ယူပြီးလျှင် မိမိသားကိုယ်စား မီးရှို့ရာယဇ်ပြု၍ ပူဇော်လေ၏။ Aqkaq dawq nae aqgeu nar, khoerngae Aqbyaqhaq hawghae ngae, aqyawf narkhan paw bawduv-anr uqcoer ngeuqler taq-euq yawr-anr mawr-euq mae. Yawr khoermawr-anr nyaeflaf-ir-awr, aqyawf-euq aqli danzar miqdzaq dzanpuiv-awr lawrnaeq-euq mae laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqyuif nyir deuq-anr narhaq ma. Yawr uqcoer tsof-eu mawrhaw maqlor. Yawr uqcoer tsof-aq, ghawqmya maqjawr-a yawtsuif mae arlawq. Yawr uqcoer tsof-aq ghawqmya maqjawr-a yawtsuif mae arlawq. Yaqgoq teumaf-anr le ngae, aqyuif nyir deuq yaqgoq teumaf-anr le joer nar, Aqtaqlirsaq yoq-anr jeq-aq jeqganq cawduq-anr ir nar yamawr mae arlawq. Heugar Taiq mirkhanq paw maeqsar-anr jav-eu Strawberry-euq yarkmr-anr, Strawberry yarkmr-anr teugar jir yawjawr mae arlawq. Ngar irkeuv haw-euq arlawq. Uqcoer tsof ghawq keuq mae arlawq. Yaqgoq-anr le nar, Maqdaler doe le nar, Aqtaqlirsaq yoq-anr haw-ir, khoergawr yawr uqcoer tsof-eu keuq taef-a arlawq. Keuq taef-a laer ngar jan ma. Ngar jir mawr haw ma arlawq. Iqnan heugar Aqbyaqhaq nae nyaef-awr nae miqdzaq dzanpuiv-awr aqyawf aqli-euq danzar lawrnaeq-euq yawr heumawr-aq, uqcoer tsof mae. Uqcoer tsof mirnae bawduv-anr ngeuqler taq-euq mae. Bawduv-anr ngeuqler taq-euq heu yawlaeq-a lor nar, yawlaeq maqngeur-a. Uqcoer tsof mirnae bawduv-anr ngeuqler-euq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr irtsav-euq danzar, aqyawf aqli-euq danzar miqdzaq dzanpuiv-awr lawr-eu gharduq mae. Aqmeq. Yawr uqcoer tsof lar-euq-aq, Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-eu, Miqyaer-anr lawr-eu shaer-eu jeq mrnaeq-eu gharduq mae. Yawr uqcoer tsof-aq, cifmyaef uqcoer tsof-aq paqjaq tanqlar-eu mae arlawq. Tiqmawr tirmawr tanq cae cae mae arlawq. Tsawrhaq-anr tanq mae arlawq. Yawr uqcoer tsof lar-eu-aq, tsawrhaq-anr tanq gharduq maqngeur-a. Aqcawq-anr tanq cae cae gharduq maqngeur-a. Miqyaer-anr lawrnaeq shaernaeq-eu, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, tsawrhaqzaq-euq iqbax danzar shirdan-eu gharduq mae arlawq. Aqmeq. Heu-aq, ngar aer mq-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr byacaev boftaq gar yamawr nga arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, iqnan aqduimaf lafnyir paw aqduimaf aqkaqzaq dawqga ghov dawq yagaq-eu jav mae arlawq. Aqjox yagaq-eu nga ngeur nar, tsawrhaq khoerghaq pyur ircuf javlar-awr nae, uqcoer tsofle taq-awr nae yawdzanr ghae nya laer aer-eu mae arlawq. Saqlaq khoerghaq myavpyawq ircuf javlar nya laer-aq, uqcoer tsofle taq-awr nae yawdzanr ghae nya laer ya aer-eu mae arlawq. Saqlaq khoerghaq pyur cuiv javlar nya laer-aq, uqcoer tsofle taq. Uqcoer tsofle taq mir-aq aqdui-anr tanqlar-euq mae. Uqcoer tsofle taq mir-aq aqcawq-anr tanq mae. Uqcoer tsofle-awr aqcawq-anr tanq-eu uqcoer ngeur nar, cifmyaef mae laer noeqtaq nar ghaq mae. Uqcoer tsofle-awr nae Miqyaer-anr lawr-eu shaer-eu jeqzaq pyeuf nar, yawmaeq aqnyir deuq. Aqmeq. Miqyaer-euq yawrzaq deuq uqcoer tsofle-eu-aq, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr gharduq, Miqyaer-anr jaceuq-eu gharduq, Miqyaer-anr lawrnaeq gharduq, Miqyaer-anr damqnaeq gharduq pyeuf mae arlawq. Haleluya! Aqduimaf Jarlif lafkhoer uqcoer tsofle-euq tsawrhaq tiq ghaq garkawv aryaq nymr nymr zmq nae dzawgeuf kar-euq. Heulof-aer aernar, tsawrhaq uqcoer tsofle-a tiqgar mawr-a laer aer taef-a. Aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq ngar uqcoer tsoflar le laer aer-eu Jarlif lafkhoer bof-anr taq jav mae. Aqkaq gar nmr anr maqanr maqsiq de. Yawqha hageuf-awr aqduimaf Jarlif-anr haw kar-euq. 1 Saqmurlar, 1 Saqmurlar yawhuiq 2-anr aqduimaf haw ma. Yawzaq tif-anr nae dzawgeuf nga, dzawgeuf nar, Haqnav laer kur-eu tiq ghaq garkawv yamawr-eu mae. Aqma heuma zaq maqjawr-a. Zaq maqjawr-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar shar. Sanqpaq Miqyaer jawrgar aqpyeq maqza-aer khoerkeuvni guiqlanq shar shar, shar-awr nae aqli tiq li shar za-euq mae. Aqli khoerli aqyawf Miqyaer-anr shar za-euq mirnae, aqyawf dawq jov ngaeq-euq nga laer aer-eu garkawv-anr aqduimaf dzawgeuf ma. Yawhuiq 2 yawzaq tif-anr nae gui-eu nar aqjox yamawr nga. Tiqpov-aq, Haqnav guiqlanq shar-eu shardawq heulof-aer shar-eu mae. Ngaq-euq nuima-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awr laqkhaq caer-eu ma. Sanqpaq Miqyaer baqdanae ngar uqcoer gorlar-euq ma. Kakhof-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar laqkhaq caer-awr, muir-eu tsawrhaq deuq maeqshi janr ghae nyalar-euq ma laer aer-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif heu canr yagui mawr nae, Jarlif heu canr yadzawgeuf-euq deuq-aq, yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer ngaeq-aer ciqhuiq ciqgor nar ngaeq-aer Sanqpaq Miqyaer-anr yajaceuq mae. Guiqlanq ngaeq-aer za nar ngaeq-aer Miqyaer-anr yajaceuq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu uqcoer pyeufluf. Nawq-anr tsoflar-euq ngaq-anr tsoflar-eu uqcoer-aq Miqyaer-anr jaceuq-eu uqcoer pyeufluf. Nawq-anr tsoflar-eu ngaq-anr tsoflar-eu uqcoer-aq Sanqpaq Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-eu uqcoer pyeufluf. Nawq-anr tsoflar-eu ngaq-anr tsoflar-eu uqcoer-aq Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu uqcoer pyeufluf. Nawq-anr tsoflar-eu ngaq-anr tsoflar-eu uqcoer-aq Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu uqcoer pyeufluf. Aqmeq. Jarlif heu canr lof boftaq mae. Haqnav heulof-aer aertaq mae, ngar Sanqpaq Miqyaer baqdanae uqcoer gorlar-euq ma laer aer-eu mae. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq uqcoer gorlar nar aqcawq-anr tanq laejae mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq uqcoer gorlar ngaq-anr nae-aq, saqlaq yawzaq deuq mqpar mawrnya-eu huiq maqngeur nar lawq. Tsawrhaq tiq ghaq nav uqcoer tsoflar ngaq-anr nae-aq, janr ghae janr ghae ghawrngof ghawrngof-aer can-eu mae lawq. Heu nar, yawzaq-euq uqcoer mae lor laer nar, Miqyaer-euq yawzaq deuq uqcoer mae lor nar, ngaq-anr byav ngeur mae laer maqaer peuq nya. Cifmyaef uqcoer lawr maqsiq maqaer nya nya. Cifmyaef nar tsawrhaq-anr tanqlar-eu beu, yawsanr khawf tanqlar-eu beu. Teumirnae yawqha-euq saqlaq-anr tanq-eu, Miqyaer gar mr yaq saqlaq-anr tanq-eu, aqcawq-anr tanq-eu, aqcawq-anr byae-eu uqcoer tsoflar-eu tsawrhaq nar, cifmyaef uqcoer nga laer ngaq-anr mawrlar nya. Aerkhawf cifmyaef mae laer ngar maqaer de. Aqyuif nyir deuq yawqha yawqha sharsawr-awq. Saqlaq khoerghaq uqcoer tsoflar taq nae yawdzanr ghae nya. Tsawrhaq khoerghaq uqcoer tsoflar nae yawdzanr ghae nya. Heughaq uqcoer tsoflar yawdzanr ghae nya laer aer-eu khoer-aq, uqcoer yawngawr ngawr laer dovlar taq gar aer maqngeur-a. Pyurshuir cuiv jav ngaejawr aqjanr ghae nya lar gar. Ghawqmya gar guiqlanq dawq yamaeq yamaeq-aer-euq, Miqyaer nae cuiv ciqgor nar uqcoer tsoflar-awr nae janr ghae nya gar. Uqcoer tsoflar laer kur mae lawq, janr ghae nya gar. Aqyuif nyir deuq-or, aqdui daefzir lafkhoer nar tiqjeq janr ghae khar maqza. Haqnav janr ghae aqjox ghae deuq maqsiq janr ghae nga. Haqnav aqjox ghae deuq maqsiq janr ghae nga. ကယ်တင်ခြင်း ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဝမ်းမြောက်လျက်, Kakhof-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar laqkhaq caer-awr, muir-eu tsawrhaq deuq-anr janr ghae nyalar-euq ma laer mae. Dzeuryaq arnan-anr ya lafkhoer aqyawf zaq maqpuq nya ngae, aqyawf aqli tiq ghaq maqza nya ngae, aqcawq aqyawf-anr bae muiq-eu mae, aqcawq aqyawf-anr bi-eu mae, aqcawq aqyawf-anr jaqbuq jaqdoe-eu mae, aqcawq aqyawf-anr bae naqghaq-euq mae. Manq dawq-aer nae aernar-aq, သူတစ်ပါး သူ့ကို ကဲ့ရဲ့တယ်၊ သူ့ကို လှောင်ပြောင်တယ်၊ သူ့ကို ပြက်ရယ်ပြုတယ်၊ သူ့ကို မုန်းတယ်. Heulof-aer tsawrhaq deuq maqsiq yawf janr ghae nyalar-euq ma laer jeq nga. Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe nae janr ghae mae. Haleluya! Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe nae yawf janr ghae mae. Aqyawf janr ghae janr ghae-aer aqcawq-anr tanq-eu uqcoer maqngeur-a. Miqyaer-anr jaceuq-eu uqcoer pyeuf mae. Haleluya! Miqyaer-anr jaceuq-eu uqcoer pyeuf mae. Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu uqcoer pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-eu uqcoer pyeuf mae. Khoerlof durni, Haqnav aqyawf aqli smrkhof byanlar nar, uqduq tanqnymr-anr sheuq taqler-awr nae, Miqyaer gar bimr laer anaeq ler-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, aqduimaf guiqlanq shar-awr nae sharza-euq aqli jawr ma lor. Guiqlanq shar-awr sharya-euq aqli jawr nar, nawr janr-eu maqloq-a. Sanqpaq Miqyaer-anr yadamq naeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr yalawr naeq-euq mae. Heu-aq ngar aer mq-eu de, Jarlif lafkhoer byacaev boftaq nga. Nawr Miqyaer-anr guiqlanq jawrshar taq-iq, Aqda Miqyaer-or, aqli tiq ghaq bifnaeq-aq nar nawq gar bimr ma. Nawq-anr anaeq ma laer anaeq taq ma lor. Aqli tiq ghaq daefle nar pyur bi pov-ir laer anaeq lor maqngeur nar, ngaq-anr maqaer nya nya de. Heu-aq aqyuif nyir deuq yawqha nav jav. Nawq-anr bae Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr ciqhuiq ciqgor laf-awr nae, lo javlar, nymr javlar, yarkmr javlar, khanqsaer javlar ngaejawr-aq, aqcawq-anr tanq-eu uqcoer tsofle-eu jeq maqya pyeufni, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu, Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-eu uqcoer tsofgar Sanqpaq Miqyaer geufmawf nga laer mawrlar mir-a de, aqyuif nyir deuq-or de. Teumirnae Haqnar-euq daefzir-aq, aqyawf uqcoer gorlar-euq ma laer aerkhawf, aqyawf uqcoer manrlar-euq ma laer aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq kakhof-eu guiqlanq janr baqdanae laqkhaq caer-eu, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr aqli tiq li biflaf mirnae Miqyaer-anr jaceuq-eu uqcoer pyeuf mae. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aryamq tiq yamq lafkhoer, Miqyaer nae ciqhuiq ciqmanr-euq, Miqyaer nae ciqhuiq ciqgor-euq daefzir-anr za ngae, janrghae-eu, khanqsaer jaev-eu, aqcawq-anr tanq mawf-eu, aqcawq-anr ghaqler mawf-eu, aqcawq taf-aer bym dzaeq nya dzaeq-eu nuima maqanr ni, Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-eu uqcoer tiq ghaq sair tiq ghaq tsofluf. Aqmeq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, lafov paw Haqnar jovpar aertaq-euq nga. ထာဝရဘုရားသည် သန့်ရှင်းတော်မူသကဲ့သို့ အဘယ်သူမျှ မသန့်ရှင်း။ Sanqpaq Miqyaer muiq-eu shawr-eu lof-aer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqmuiq maqshawr-a. Sanqpaq Miqyaer lof-aer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aertaq mae lawq. Sanqpaq Miqyaer muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf mae. Ciqhuiq ciqmanr geur-eu Miqyaer pyeuf mae. Jaceuq geur-eu Miqyaer pyeuf mae. Taqhuiq taqmanr geur-eu Miqyaer pyeuf mae. Uqduq tanq geur-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqduimaf ghaqghoe geur-eu Miqyaer, aqduimaf hawqdar geur-eu Miqyaer, aqduimaf awrsmr geur-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqduimaf ghoe geur-eu Miqyaer pyeuf mae. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof-aer jaceuq kar-euq. Aqduimaf lafov par gui-a ngaejawr-aq, jovpar yamawr nga. ကိုယ်တော်မှတပါး အခြားသောဘုရား မရှိ။ Sanqpaq Miqyaer teughaq maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nuighaq maqjawr-a laer Haqnar heulof-aer aertaq-euq mae. Lafov par gui-eu ngaejawr jovpar mawr nga. ငါတို့ဘုရားသခင်ကဲ့သို့သော ခိုလှုံစရာ မရှိ။ Aqduimaf uqduq tanqlov-eu Sanqpaq Miqyaer lof-aer awrsmr paq-aer ghae-eu Miqyaer mirtsaq khoertav maqjav, mirtsaq khoertav maqjawr-a. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer lof-aer awrsmr paq-aer ghae-eu nuigar maqjav laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Lafov par gui-eu ngaejawr-aq, aqjox boftaq nga. ကိုယ့်ကိုယ်ကို မချီးမြှောက်ကြနှင့်။ Yawqha-euq ha taqciq huiq, taqciq gor, taqciq manr laer aertaq-euq mae. Arlawq, ဝါကြွားစော်ကားသောစကားကို မပြောကြနှင့်။ Aqcawq-anr yaeqbawq-aer aer-eu nuima nae janr-aer janr-aer dawq taqngaeq laer aertaq-euq mae. Janr-aer janr-aer aqcawq-anr yaeqbawq-aer aermawf-eu nuima nae dawq taqngaeq laer aertaq-euq mae. Iqnan tsawrhaqzaq janr-aer janr-aer aqcawq-anr taqteq mawf-eu, aqcawq-anr ngaeqdoer mawf-eu nuima nae dawq ngaeq-eu ghawqmya jawr mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq jawr nar, iqnan aryamq jav ngae lavsav kar-euq. Lafov pav par gui-a ngaejawr-aq, aqjox boftaq nga. အဓမ္မစကားကို နှုတ်ထဲက မထွက်စေနှင့်။ အဓမ္မ laer nar maqmuiq-eu dawq, maqmuiq-eu dawq maeqboeq nae taqbi dovle laer aertaq mae. Aqmeq. Aqduimaf nuima lavsav kar-euq aryamq jav ngae, aryamq jav ngae nuima lavsav kar-euq. Lafov aqjox par boftaq nga laer ngeur nar-aq, အကြောင်းမူကား ထာဝရဘုရားသည် သပင်ညုတဘုရား ဖြစ်တော်မူ၏။ အမူအရာတို့ကို ညစ်ညူးစေတော်မူ၏။ Heulof boftaq-euq mae. Arlawq, အမူအရာတို့ကို ညစ်ညူးစေတော်မူ၏laer nga. Arlawq, aqjox boftaq nga ngeur nar, aqjeq mirnae aernar, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya mawrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Heugar Baqlir-euq dawq-anr nae သပင်ညုတ laer aer ngaejawr-aq, arnyaf nuima-anr, arnyaf irnuf-anr noeq-eu nuima-anr sharnoeq luf-eu, dawq maqngaeq dovni noeqluf-eu nuinoeq noeqluf-eu dawqtawvluf-anr siqnya-eu Miqyaer mae laer aermawf-eu mae. Arlawq, aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nar, yawqgar nav-euq lavtsaq lavcanr-eu ghaq pyeuf mae laer boftaq-euq mae. အမူအရာတို့ကို ညစ်ညူးတော်မူ၏။ Sanqpaq Miqyaer nae janr taq-euq yawqjeq navluf aqyawf gar yawqtsaq-euq mae. Haleluya! Teumirnae gaq-eu nyir deuq, Jarlif lafkhoer ngar maqsiq nya-eu myavni anr taef-a. Aerkhawf iqnan ngaq nae aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq Miqyaer dawqkawq-aq, Haqnav-euq daefzir lafkhoer uqcoer coqle-euq gar nae Yawqha-aer ha ciqhuiq ciqgor, yawqha-aer ha taqhuiq taqmanr-eu, janr ngae janr ngae-aer aqcawq-anr tanq-eu uqcoer maqpyeuf-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu uqcoer, Sanqpaq Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-eu uqcoer, Sanqpaq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu uqcoer, naef Saqdaq-euq maeqshi janrghae-eu uqcoer pyeuf mae. Haleluya! Tormar-iq, iqnan muiqdui dui-eu aryamq lafkhoer uqcoer-euq garkawv dzawgeuf-eu aryamq aqduimaf heugar naqkar-eu. Yawqha gharduq guiqlanq baw ngaejawr-aq, video tiqtiv share naeq-eu taqngae. Yawqha gharduq guiqlanq maqbaw maqnar-eu muiq nar, maqnarhaq hawq-a mae. Maqmuiq-eu dawq, ngaqgha-eu dawq, aerdoer-eu dawq, ngaeqteq ngaeqdoer-eu ngaeqcoeq-eu dawq, kawqmaer taqbof naeqlaf laer tanqsar ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu, tsofngaer ghae-eu jeq hawr-eu, mr ngae sar ngae bawle zale-eu guiqlanq deuq, yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer-eu jawrshar dov-eu jeq taef maqngeur-eu, mrkar sarkar yawqjeq navluf khoertav guiqlanq bawbaw-aer yawdaef daef-eu, Miqyaer-euq yawsanq saerdov lar-eu, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu, Miqyaer-anr damqnaeq nya-eu, Miqyaer-anr lawrnaeq nya-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya-eu daefzir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan muiqdui dui-eu aryamq heu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu heugar naq ma. Aqmeq.